Letabitur. Iustos in domino et sperabit in eo et lauda. Exaudi Deus orationem meam cum deprecor. A timore inimici eripe anima meam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Letabitur iustus in domino et sperabit in et laudabuntur omnes rei.